Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Şuara suresi. Ancak iman edenler, salih amellerde bulunanlar, samimi davrananlar ve Allah'ı çokça zikredenler ile zulme uğratıldıktan sonra, yani hapsedilip, ezilip, hakaret uğradıktan sonra veyahut şehit edilenler olabilir işlerinde, sonra zafer kazananlar, başka zulmetmekte olanlar nasıl bir inkılaba uğrayıp devrileceklerini pek yakında bileceklerdir. Yani Deccaliyet yıkılacak, yerine Mehdiyet gelecek diyor Cenab-ı Hak. İnşallah. İnşallah. Allah'ın vaadi 227. ayet.